Tēnā koutou, ko Te Atawhai ahau. Kia ora, my name is Dion Knox. Kia ora, ko Shania ahau. Kia ora, ko Anne Rewiti ahau. Kia ora e te whanau, ko Silas Manawera toku ingoa. Kia ora, ko Tarns toku ingoa. Kia ora, ko Leila Waiora ahau. Nō Taranaki ahau. I whakapapa to Mahatahi at Ōnuku Marae in Akaroa. Nō Wellington ahau. He uri nō Taranaki. He uri au nō Te Atiawa me Ngāti Raukawa ki Otaki hoki. Nō Manaia ahau. He uri au nō Taranaki. Today I'm reading from Te Kai a Te Rangatira. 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 Tikanga is a value base that enables our people to see what is right. Nā Moana Jackson. Once you've created a standard, that standard is with you forever. And anything that you try, you'll always want it to be the best that it can be. But if you accept average, mediocre, then that's all you'll ever be. I think we're better than that. Nā Robinson. Kaupapa doesn't belong to one person. It doesn't belong to two people. It belongs to the hapu, to the whānau, to the iwi. The more people that are involved with the kaupapa, the mana of the kaupapa grows. Piri pūmau i roto i te aroha, i roto i te kotahitanga, koirā te ao e mōhio nei ahau, kāore au e mōhio ki tētahi atu ao. Nā Rose Perry ēnei kupu nā Ngāi Tūhoe te iwi. As we move forward, leadership needs to have their own whakapapa intact. More than anything else, I think you need to be true to yourself. Pono to yourself. From Alva Pomare, Ngāti Toro and Ngāpuhi. Whakapapa is a critical thing because of the sense of connection, but also the sense of interconnection. That was by Walton Walker of Ngāti Porou. Ko te mea nui kia rongo tō ngākau i ngā hiahia, i ngā tūmanako o te iwi, nā. Te Ururoa Flavell, Ngāti Rangiwehiwewehi, Ngāpuhi, Ngāti Raukawa, Ngāti Te Ata. Te Kai a Te Rangatira, Leadership from the Māori World, published by Bridget Williams Books and Te Kai a Te Rangatira. Mauri ora.